IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakipagpartisipar ti LGU Paway, nga indolwan ni Mayor Sheila Galano ken dagiti kadwan ang opisyales ti munisipyo, ijay dole trabaho agad job fair. Babaen ti panagtitinulong iti Department of Labor and Employment, Office of Congressman Angelo Marcos Barba, Department of Social Welfare and Development, ken SMC Tilawag. May isang aktibidad ket ti panakaited iti Certificate of Eligibility iti nagbakalan Loomweavers Multipurpose Cooperative. Opisyal apan ang bigbig iti kooperatiba kas benepisyaryo iti DOLE Integrated Livelihood Program. Panggep ti tulong ang mapapigsa ti operasyon ti kooperatiba ken mangipaay iti kanayunan agundaway para kadagiti miyembro na babaen kadagiti Sustainable Livelihood Initiatives. Kastamet, 5 asosasyon manipod iti barangay Masintok tinabigbig a benepisyaryo iti DSWD Sustainable Livelihood Program Project. Dagito yung asosasyon ket Parabor nga SLPA, JMJ Photo Booth SLPA, Biga Team SLPA, Estasyon ti Gasolina pagkargaan manen dagiti mangalap SLPA, SLPA ti Off-Road Adventurers. Impeksa ni Mayor Galano ti panagyaman na kadagiti DOLE, DSWD, Congressman Marcos Barba, ken amin na partner agencies gapot ti agtultuloy apan nakakumitda amang pabileg kadagiti lokal a komunidad babaen kadagiti gundaway ti panggedan ken pagbiyagan. Kinablaawan na pay dagiti benepisyaryo ken pinaregta na ida amang paadu iti maited a tulong tapno ad-adapay a mapasaya at ti bagimbagan dagiti membro da ken dagiti pamilya da. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.